Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕрхуынмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд медицинон зонӕдты кандидат, эндокринон, ома уартхуыз рӕзынӕджы хирург, уӕлдӕр категорийы дохтыр-онколог Джыккайты Томас. Дохтыр кусдзӕн ног къуырийӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Уый рынчынты йӕхимӕ исдзӕн ӕртӕ боны дӕргъы, ӕнаргъӕй. Ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ ӕнудӕсӕм августы, райсомы фараст сахатӕй изӕры хсӕз сахатмӕ. Хирургмӕ бацӕуыны хӕдразмӕ хъӕуы раттын цалдӕр анализы. Такая просьба, она заключается в том, чтобы, ну, люди имели при себе хотя бы УЗИ, и УЗИ щитовидной железы, и гормоны щитовидной железы. Они, я могу их, в принципе, озвучить. Это ТТГ, так называемый тиреотропный гормон, Т3 свободный, Т4 свободный, антитела к тиреопероксидазе и антитела к тиреоглобулину. Ну, чтобы было понятно пациентам, это антитела к ТПО и антитела к ТГ. Ну, чтобы хоть какое-то иметь представление о том, ну, что у пациента есть для начала. Пациенттӕ исдзысты амбулаторон поликлиникон центры дыккаг уӕладзыджы, 201 кабинеты. Развӕлгъау хи фыссын нӕ хъӕуы, рынчынты исдзысты радгай. Консультациты рӕстӕджы рахицӕн кӕндзысты, ӕвӕстиатӕй операци кӕмӕн хъӕуы, ахӕм пациентты, ӕмӕ сын уый фӕстӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры та скӕндзысты операцитӕ. Будет идти отбор пациентов, которым нужна именно хирургическая помощь. Мы потом определимся, когда я еще приеду, ну, там я с работы отпрошусь и приеду сюда. Ну, я так думаю, в течение недели буду здесь и постараемся соперировать. Ну, это будет зависеть от объема вот, пациентов, которым нужна будет именно хирургическая помощь. Терапевтон мониторинг кӕй хъӕуы, уыцы пациентты та арвитдзысты эндокринологмӕ. Джыккайты Томасӕн ис 24 азы куысты стаж эндокринон хирургияйы ӕмӕ рынчынтӕн консультацитӕ райсдзысты фӕлтӕрд дохтырӕй. Уый аразы хирургион спектртӕй алкӕцыдӕр. Тыбылты Эльвира, Коцтайы Куымӕридтаты Фатимӕ, Эдея Ефимкина, информацион рауагъд «Абон».